la presse, messager des pensées que vomit le cratère, sans cesse bouillonnant sur l'Etna qui l'éclaire. La main aux 4 vents jette de son sommet cette manne à l'esprit des enfants déjà faits. Et depuis que Strasbourg, imprimant la pensée, a franchi la raison du règne de l'épée, de la presse toujours fidèle serviteur, j'ai pendant 300 ans colporté son labeur. Dans ma course, aujourd'hui j'éclabousse les trônes, mais je naquis petit, faible et vivais d'aumône. Dans ces siècles obscurs, timides, j'ai d'abord, comme un vilain soumis, respecté le plus fort. On me voyait furtif commencer ma carrière, débitant au château des livres de prière, où les moines surpris virent, non sans effroi, l'art d'embellir un thé dérobé, su par moi. Le noble châtelain se penchant sur sa fille, admire dans ses mains des heures où tout brille, caractère, couleur, grotesque ornement, tous objets qui charmaient les yeux au bon vieux temps. Et il sourit au succès de l'art qui vient de naître. L'imprudent ne voit pas de loin surgir un maître. Il se croyait trop grand pour craindre cet engin. Sa puissance, déjà, s'écroulait sous ma main. Mais la presse bientôt étendit son empire. Naguère, jeune ormeau, craignant même Zéphyr, elle cachait son front à l'approche du vent. Aujourd'hui dans les airs, elle brave l'automne. S'alliant au génie, elle éclaira le monde. Sa clarté dissipa l'obscurité profonde. La vérité brilla, le mensonge s'enfuit, cachant son front hideux dans l'ombre de la nuit. L'homme moins préjugé devint enfin plus sage. Je disais, voilà donc, en effet, mon ouvrage. Sur les monts escarpés tombèrent les châteaux, où de petits tyrans écrasaient leurs vassaux. Le peuple devint homme et les princes plus justes furent, en vérité, des monarques augustes. Si quelque Balthazar, impie, audacieux, osa fouler aux pieds la justice et les dieux, de cette idole de bravant l'audace altière, à sa face mon pied fit jaillir la poussière, et les peuples riant de cette confusion proclamèrent ainsi pour reine la raison. Cependant s'élevaient, déjà, de faux prophètes. Leurs traits étaient contrits et leurs voix contrefaites. Aux folles passions levant leurs autels, ils semèrent la haine au milieu des mortels. Et le monde est plus incertain dans sa route. Sur le juste et le faux balance dans le doute. Les partis se formant et régnant tour à tour, la reine prononçait des jugements d'un jour. Les bouchers de Smithfield, le glaive des Cévennes, rendaient et la raison et la justice vaines. Une fois la raison crut régner un moment, mais Marat vint. Marat, il demande du sang. Apôtre d'un parti qui se dit populaire, pour triompher, dit-il, le sang est salutaire. D'un principe opposé farouche partisan, le Herald, après lui, s'écrie. Encore du sang. Haro, sur le vaincu, que le bûcher s'allume. Peuple, contemplez donc, voilà le sang qui fume. Pour Gracchus, pour César, ainsi dans tous les lieux, le sang est le tribut qui se prise le mieux. Quand reviendras-tu, prêtre de la justice, de ces Nathan trompeurs débarrasser la lice? Joie, où donc es-tu? 20 siècles de clarté, dis-moi dans quel lieu trouver la vérité. Mais toujours près de lui le mal a son remède. Aux esprits éclairés il faudra que tout cède, et leur nombre petit s'agrandissant toujours, ramènera chez l'homme, enfin, le plus beau jour. Sans cesse, dans tous les lieux s'étendra leur puissance. Devant elle fuiront l'envie et l'ignorance. Les prêtres de Baal, voyant tomber leur dieu, en se couvrant le front disparaîtront comme eux. En vain,
Ils défendront la voix des faux oracles, proclameront partout l'effet de leurs miracles, flatteront l'intérêt, le sombre préjugé, multiplieront leurs traits contre la vérité. Semblable à Galilée au pied du Capitole, journal publié à Montréal, le génie inspiré bravera leur idole, et luttant corps à corps avec leur dogme vain, on le verra briser leurs armes dans leurs mains. Si quelquefois le peuple abusé les protège, et même sur lui lève une main sacrilège, lui, cédant un instant l'orage hérité, il reviendra plus fort, et son bras redouté, renversant la fin leur temple et leur idole, et brisant devant eux le marbre ou leur symbole, en paradoxe obscur, tromper l'âme et le cœur, aux yeux de l'univers saura sortir vainqueur. Ainsi l'on voit un aigle en lutte avec l'orage, avancer, reculer, combattre avec courage. Il descend, il remonte et l'aquilon lassé, gronde et cède aux efforts de l'aigle courroucé, qui bientôt s'élevant au-dessus de la nuit, voit au loin dessous lui la tempête vaincue, et planant dans les airs au regard du mortel, s'élance triomphant dans les flots du soleil.